Kardom karbenglo pinya video kelalo nonam ce thangklong cepajan labang pu alang limen ke thare gotom terang cepajan anang bongben kolobang so alama jalong si alang li kusuting kelang ben nailo nal tum comment bosong to kana masining ta totang ti pinige alang li cepajan ana video men hai pinige labang so alama jan putak pelang sinang totang ti a video le start lo nan gotom terang alang li non an karbi film lo cepajan amen ke lai ken lo let lapen rahi lapen alang li karbi lamajan mate video wal mo stami alang cepajan non olo alang cepajan non alama jan men lai ken lo ning arlo alam Tirtip akang hon palongka nirdalin joy sengve alam the bai kelangni abaza lapen Bohogot pati jambia lahaya lamarjan mati film hello alang linon an chapajana video igyo nale tum gotom terang chapajan anam bompen kolabang so lamajan si nani kang samdun nalo alang li parjan nale tum comment box tong token machinik tha nale tum nason kai ke karbing lomong pen nonam che thang klonga video mati actor trasa video lang iberete nale tum handshake channel location subscribe non apen like taping non apen comment nang tani giri kinya video kelang si kang tong lo pur bang tu